Mama belum izin untuk dedek. Emang aku boleh ikut? Mama sudah izin guys untuk dedek. Taruh di atas. Lihat enggak aku mah? Mah? Om cantik. Sebentar, mau bikin video. Lihat enggak aku? Mama. Mama. Belum berenang. Wah, ini belum diperbaikin airnya. Harus ditutup dicoba semuanya. Dek, tolong mah. Kon, tidur. Kamu tahu ya aku tidur di kamar. Woi, lu nggak bantu. Aku lagi tidur. Lagi tidur. Iya, Mas. Kakak, ini aku untuk ganti baju. Apaan sih? Jadi agak rapi. Nih, itu kan enak. Ya, ini. Bobo. Ya, kita harus sedikit kita kasih. Jangan.